Quiero compartir este caso hermoso de una paciente con apneas del sueño. Su calidad de vida ha mejorado mucho con el tratamiento de CPAP. Roncaba mucho al dormir. Muchas veces me despertaba con el ronquido, no dormía bien, no descansaba bien. Las apneas del sueño es una enfermedad donde se hacen pausas respiratorias al dormir. Con mis amigas o reuniones, no todo el tiempo, pero me dormía y creía que eso era normal. Se diagnostica con estudio de polisomnografía nocturna y se elige la mejor opción, CPAP o BiPAP. Y me siento feliz porque en este mes de que he tenido ha mejorado mucho mi sueño, mi descanso y ando más relajada. Duerme bien, vive mejor, sin apneas.